Республика салататын рабочий бөлігі ус алданға үлілеті. Манна инвестбюджеттен күрілі бүтібінен тұтулла турар бұйыл керектеғі объект үлілерін қамытын білісті. Рабочий бөлігі келер сылы көрсе үліға керектеғі лүгі өртас қолатын күйі сөйбе местілі ұлған таз жетін тұту тұғар сырытты. Тутаатчылар эстас үлетігер толыр үлілі сыл жалдары рәрі білінгі тұрғынан бұтарылар бағаларын бәлеті әділер. Үлеттер тоқ бар бары тұғынан графикінен үлілі сыл жалдар. Оныттан бұл тоқымға тоқ бар материал барыта келен түйіндері күністері үлі бара тұрар. Салқы дүпсін әлігер Василий Васильевич Никифров күлімнүр музей хайбетігер тұтулла тұрарды қобына скинін көрділер. Тұту итедейтес әрге қачолынанға қалбанан сүрін күз ісілетігер ұтылла салжар. Бұ тұтуға намыз кварталына қачолына сәтінне бүтітігер үліға кейлері көрділер. Бүгін правительство ғылбер білістетілі онына өте коммунаны қайысты министері кенне туға тағастар балаларын көрін кенне әбейхандық жағалылар ұлылықтың тоғынан протоколіне кірсеті болды. Кырысыда Рөспақ Нәхілегер тұтулла тұрар оғы сағатын жетігер сылжан, үлені әйлі бұт кемел түміктілергер сұрудақты адылар. Итені Кырысыда Нәхілегтерге қочолын айдары тұту ба прохығар түгілік остол тәрілден, үлі саңа немаларын ұлыққа келдерейіні кәпсеттілер. Үш варианық күрді бүт, онтан теті бір хамы реалін әйден бұ ұлықтақ нәхілег, онна ұлыс бюджеттерін көметінен, онна тұтар монтаждыр үлені ғуп бәйтігер ұлын арты бәлтетігер үтігі вопрос бұғарылығын сұр. Орға Шапилова, Петр Альгынов, Саха телевизионеті, Усалдан.